Bu'r ddwy flynedd yn y chweched dosbarth o bwys mawr i mi. Dyna'r adeg y deithim yn ymwybodol o ryfeddod Cymru ac o felltith rhyfel a phwysigrwydd y bywyd cydwladol. Roeddwn ni'n gyd genedlaetholwr am flynyddoedd cyn i mi ddod yn genedlaetholwr. Yn 2015 oed, daeth darllen Cymraeg yn fwy gafeilgar. Mae'n debyg i mi brofi rhywbeth tebyg i drwadigaeth y flwyddyn honno. Daeth Cymru yn fyw iawn i mi. Deffroes i weld bod gennym ni alawon ac emynau godidog, yn eiriau ac yn donau. Gydag amser, dyfnhaodd fy ngwerthfarogiad o ogoniant emynau Cymru, ac nid ydynt wedi peidio am gwefreiddio hyd heddiw.